רבי איד, איר זענט א היגער? ניין, א דרינגענדער פון דרינגענד. טא וואס שטופט איר זיך? וואס שטופט איר זיך? וואס איז? וואס איז? מיין בעל הבית ר' סענדער בריניצער זיצט דארט אויבן אן, און מיך לאזט מען אפילו אין א שפארינקע נישט אריינקוקן. א וועלט פארדרייט מיר נישט דעם קאפ. א מענטש דארף זעהן ווי ער גייט. הא? פון וואנעט זאל איך זעהן? מ'האט מיר נאך נישט די אויגן געעפנט. איין מאל אין יאר, אין א באשטימטער שעה, פלעגן זיך אט די אלע פיר העכסטע הייליגטימער פון דער וועלט צונויפקומען מיטאנאנדער. דאס איז געוועזן יום כיפור, בשעת דער כהן גדול פלעגט אריינקומען אין קדשי קדשים און פלעגט דארטן ארויסרעדן דעם שם המפורש. דערווייל אט די שעה איז געוועזן אן אן ערך הייליג און פורכטבאר, איז זי געוועזן די סכנות'דיגע ווי פארן כהן גדול אזוי פארן כלל ישראל. ווארום אויב אין דער שעה וואלט דעם כהן גדול חס ושלום אריינגעפאלן אין זינען א זינדיגער געדאנקען אדער א מחשבה זרה, וואלט די וועלט חרוב. מענטשליכע נשמות, דורך גרויס יסורים און פיין, דורך אסאך גלגולים ציען זיי זיך ווי א קינד צו דער מוטער'ס ברוסט אין דער הויך, צו זייער מקור, צום כסא הכבוד, און עס טרעפט אז בעת א נשמה דערגרייכט שוין די גאר הויכע מדריגות, איז מיטאמאל גובר די קליפה חס וחלילה און די נשמה ווערט געשטרויכלט און פאלט. איצט איז די ריכטיגע צייט, זאגט דעם אלטן. איך אליין? כ'האב מורא. וועלן מיר ביידע צוזאמען. רבי. סענדער, ניסן, וואס איז? איר ווילט מיר עפעס זאגן? יא רבי, מיר ווילן אייך זאגן. גוט יום טוב! פון וויעלאפאלע קיין מיראפאלע שיקט מען דעם הייליגן רעבן א פלאש אונגאר וויין. פון וויעלאפאלע? אזוי ווייט? צו פוס? דערויף בין איך א משולח. רבי, מיר ווילן אייך עפעס זאגן. מיר ביידע זענען חברים. איך ווייס. אין איין ישיבה געלערנט. איך ווייס, איך ווייס. אין איין וואך חתונה געהאט. איך ווייס. און איצט זענען מיר דערווייטערט, אפגעריסן איינער פון אנדערן. ניסן וואוינט אין די מרחקים, און מיר טרעפן זיך נאר ביי אייך רבי אין די יום טובים. דעריבער האבן מיר באשלאסן. באשלאסן? א מענטש באשליסט נישט קיין זאך. מיכאל, אין שווארצע מלבושים. תיכף רבי. געוואלט אייך זאגן רבי. שפעטער נישט, נאר איצט וואלט איך געוואלט הערן א ניגון. זינג דיין שיר השירים. פארוואס זינגסטו נישט אז דער רבי רעדט? שיר השירים אשר לשלמה ישוקני מן שדי קוצים. כי טובים דודיך מיין. כי טובים דודיך מיין. לריח שמניך טובים כי שמן צורת שמנתי. על כן האומות הביטו על כן האומות הביטו. לאמיר גיין מיכל. און דער רבי האט זיך נישט דערוואוסט וועגן אונזער ציעסקא. דער מענטש ווייסט קיינמאל נישט ווען ס'איז די צייט פון שמחה און ווען די צייט פון עצבות. ווי דער שטן וואלט זיך אריינגעמישט. אבער זארג נישט ברידער, מיר וועלן נאך זאגן דעם רעבן וואס מיר האבן וואס צו זאגן. מארגן איז יום טוב, פונקט הושענא רבה, א מזל'דיגער טאג. שמים, שמים רבותי, והארץ נתן לבני אדם. שני המתים יהללו יה ולא כל יורדי ולא כל יורדי ואנחנו נברך יה מעפר ידינו. ס'איז די בעסטע צייט. יא, לאמיר דעם רעבן דערציילן וועגן אונזער ציעסקא. יא! ובכן לשבטך אוי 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 הושענא. באלד נאכן דאווענען וועלן מיר דערציילן דעם רעבן. ווילט? יא. וואס אזוינס ווילט איר זאגן דעם רעבן? פארשטייט איר מיך, מיר ביידע האבן זיך געגעבן תקיעת כף, איך און ניסן. היות אונזערע ווייבער דארפן מיט מזל געלעגן ווערן, איז אויב ביי איינעם פון אונז וועט געבוירן ווערן א זון און ביים צווייטן א טאכטער. וועלן מיר זיך מתחתן זיין. יא. שיינע מעשה כ'לעבן. אידן. אזעלכע זאכן טוט מען נישט אן ישוב הדעת, מען טאר נישט זיך געבן א ווארט אויף א זאך וואס איז נאכנישט געבוירן געווארן. פאטער, ניט שיין וואלטן אידן אויסגעזען ווען זיי זאלן נישט האבן קיין בטחון. איז מיין שליחות דא געענדיגט. וואויל געזונט ניסן, געדענק, לאמיך וויסן דורך א געלעגנהייט, א זון צי א טאכטער. וואויל געזונט סענדער. ווער א גביר און גרייט אן נדן. אבער געדענק למען השם, א זון צי א טאכטער. מזל טוב! מזל טוב רב סענדער! מזל טוב! מזל טוב! מזל טוב דיר טאטע קינד! מזל טוב! ביסט דאך א טאטע געווארן! א טאכטער! א טאכטער ווי א רויז! גראדע, שוועסטער מיינע, א טאכטער? יא סענדערקע, א טאכטער, אבער אוי! וואס אזוי טרויעריג? וואס מאכט די קימפעטארין? ברודער מיינער. וואס שווייגסטו, פריידע, שוועסטער מיינע? וואס איז געשען? מיין חנה'לע? חנה'לע! לעבעדיג א לעבן האט זי אוועקגעגעבן דאס לעבן. אזוי איז דאס לעבן, איינער ארויף דער וועלט, דער צווייטער פון דער וועלט. נאָך לאַנג דאָס מאַטערן זיך. שטײען זײ און קענען גיכער קומען צום סוף, װי צום ברעט. נישט געקאָנט איבערװאַרטן. נישט געקאָנט, מײַן װײַב, אױף דער צײַט, דער װעג. אוי כח דקדרותא גדולי עולם. סענדער, געדענק! ניסן! ניסן! סענדער! ס'האט זיך מיר אויסגעדאכט אז ס'רופט מיך איינער. מזל טוב, אבי! סטראזשע, נו, נעם דארטן איין לעלע, איך קען נאך חלילה א טעות האבן אין ציילן דאס געלט. שאַ, שאַ, מיין קינדעלע, שאַ, מיין טייבעלע, דער טאטע ציילט געלט. נו שאַ, נו שאַ, מיין קעצעלע, נו שאַ. טאקע איבער צען יאר? טאטעניו, איך וויל אויסציילן געלט. לעלע, אפשר וואלסטו מיר נישט געשטערט ציילן דאס געלט, איך קען דאך נאך חלילה א טעות האבן. הייסט עס דאך אכצן יאר איז מיר געבליבן. כ'האב געוואלט עפעס דעם טאטן זאגן. שטער מיר נישט לעלע, שטער מיר נישט, דו זעסט דאך אז איך צייל געלט, איך בין פארנומען. לעלע. גיי שלאפן, גיי. נו, רב סענדער, שוין גענוג געציילט? צייט לאזן אנדערע ציילן. נו? נו, קלינגט עס און גארנישט. שיינעם דרך ארץ האסטו פארן געלט און פארן בעל הבית זיין. נו גיי שפאן איין די פערד. פערד. אייל דיר. גייסט קיין בריניץ? געוואלט גרייטן אויף שבת. דארפסטו זיך איילן, האסט פאר זיך א ווייטן וועג. טאלדע, גוטע יאר, האסט דאך שיער נישט איבערגעפארן דעם בחור. פאראן א גרעסערע סכנה, דער בחור קאן חלילה מחלל שבת זיין. רב איד, נעמט אים מיט מיט זיך. און דו גייסט דאך אוודאי קיין בריניץ אין די ישיבה? יא. נו, זעץ זיך אריין, וועל איך דיך צופירן. נו, קריך אריין אין די קארעטע. און איר? איך גיי צופיס, דאס איז מיין טבע. איצט וועט שוין אלץ זיין ווי עס דארף זיין. שבת קודש הוא ברוך אתה אדוני מקדש השבת. אמן. נו? טרינק! מיינסט עס וועט ביי מיר אויספעלן וויין אין קעלער? איך טראג! אה, אט גייט נטע מיטן קאר. א קאר? א גאנצע לוויתן! ווי האסטו אים אויסגעפונען? האסט נישט אמאל שותפות געמאכט מיט אליהו הנביא? אה, מיט ר' אלי' מאך איך נישט קיין שותפות. אז ווי נאר עפעס א נס נעמט ער עס באלד אויף זיין חשבון. אזוי אזוי חנוכה. אוועקגעווארפן די גמרא, פוסקים הייסט עס, און זיך גענומען צו קבלה. וואס? גמרא איז קאלט און טרוקן, פוסקים זענען קאלט און טרוקן. קבלה, קבלה רייסט אפ די נשמה פון דער ערד, זי דערהויבט דעם מענטשן צו די העכסטע היכלות. דו פארגעסט אז פליען ארויף איז די גרעסטע סכנה, מען קען לייכט אראפפאלן אין תהום אריין. איך וועל נישט פאלן. איך האב מיר מיין וועג וואס וועט מיך דערפירן צו מיין ציל. אונזערע חכמים האבן געזאגט דאס ירושלים איז חרוב געווארן ווייל זיי האבן נישט רעכט שבת געהאלטן. אויך האבן די חכמים געזאגט ווען ישראל האט רעכט האט איר נישט קיין ברידער, נישט קיין שוועסטער? ניין. איך בין אויך א בת יחידה. איך האב מיין טאטן עליו השלום נישט געקענט. ער איז אומגעקומען אויפן טייך בעת א שטורעם. אין טאג ווען איך בין געבוירן געווארן. מיין מאמע איז אויך געשטארבן אין טאג פון מיין געבוירן. איך וועל שוין גיין. פארבלייב נאך, דער טאטע וועט זיך אויפכאפן. וועט ער ווידער מיט אייך רעדן תורה. מיר דוכט זיך אז מיר קענען זיך שוין אזוי לאנג. אייך נישט? מיר אויך. אלע שלאפן און מיר רעדן אזוי. אפשר איז עס א זינד? א זינד? פארוואס? איך וועל שוין גיין. ווי גייסטו, ניסן? דער טאטע רעדט פון שלאף. חלום און וואר, צוויי וועלטן. מיין טאטע האט אויך געהייסן ניסן. כ'האב פארגעסן צו פרעגן. שבת. גוט שבת. גוט שבת. כ'האב פארגעסן צו פרעגן, ווי וועט איר שלאפן? וואס הייסט ווי? אין שיל. און איר האט גארנישט קיין מורא? די מומע פראדע זאגט אז אין שיל דאווענען מתים. א קבר אינמיטן גאס? יא, איר ווייסט נישט? דאס איז דאך דאס הייליגע קבר. שבת פארנאכט פאסירט דארט די גאנצע שטאט. פה נקברו הקדושים והטהורים חתן וכלה שנהרגו על קידוש השם שנת ת'. איר באטראכט דאס הייליגע קבר? יא, א חתן מיט א כלה אומגעקומען אויף קידוש השם. ווען דער סורר כאמעלוקס איז באפאלן אונזער שטעטל, האט ער אומגעבראכט א חתן מיט א כלה, ווען מען האט זיי צו דער חופה געפירט, האט מען זיי דא צו קבורה געבראכט. ביידן צוזאמען? איז פארבליבן א מנהג ביי אונז, אז ביי יעדער שמחה טאנצט מען ארום דעם הייליגן קבר'ל כדי משמח זיין די טויטע חתן כלה. א פיינער מנהג. פה נקברו הקדושים והטהורים חתן וכלה. כ'בין א בעל עגלה מיט שיינע פערדלעך צוויי, האב איך נישט קיין מורא פאר ווינטן און פאר שניי, ווייל כל זמן דער וואגן האט פיר רעדלעך אין דער זייט, דארפן מיר נישט יאגן כאטש ווי דער וועג נאך ווייט. פערדלעך, פערדלעך, יא. היידא פערדלעך, היידא פערדלעך צוויי. אין דער היים, אין דער היים, ווארט אויף אייך, ווארט אויף אייך, אייער פעטשי קינדער, יא. זאג איך דיר דאך סענדער, אז וועגן קיין בעסער ווי דער שידוך פון קלימעווקע דארפסטו גארנישט חלומ'ען. נו און דאס בחור'ל אליין, אן איידל קינד, א צאצקע. כ'ווייס, איך וועל זיך מיישב זיין, וואס האב איך קיין צייט נישט. וואס איז זיך דא מיישב צו זיין? איי אז איך זעה ווי דיין קינד וואקסט ווי אויף הייוון. שאַ. און אפשר האסטו גאר אויפן אויג דעם בחור דיינעם וואס עסט ביי דיר טעג? וועמען? פאנקען? וואס פאלט דיר איין? איך ווייס, ס'גייט אום אזא שמועה אין שטאט. אם ירצה השם תיכף נאך שבת. וועלן מיר פארן קיין קלימעווקע אנקוקן דיין חתן. אה! אט א דאס זענען דיבורים, זאל זיין אין א גוטער אין א מזל'דיגער שעה. אט האסטו אים דיין קעסטל. האב זשע מיר א גוטן. גוט מארגן ר' סענדער. א גוט יאר חנן. הער, ביסט דאך עפעס א היימישער בחור, וויל איך זיך מיט דיר מיישב. איך האב נארוואס גערעדט מיט זלמנ'ע וועגן לאה. ער האט א פיינעם חתן פאר איר, נאר איך קען זיך אלץ נישט באשליסן. ר' סענדער. דו פארשטייסט דאך אליין קינד מיינס אז קודם כל דארף דער רב סענדער'ס איידעם זיין א איד א גביר, כדי מיין קינד זאל זיין וואויל ווי די וועלט. ווי מיינסטו, חנן? וואס קען איך מיינען? חנן, ביסט שוין ווידער אין מקווה? יא. און פאסט נאך אלץ משבת לשבת? מיר איז שווערער שבת צו עסן איידער א גאנצע וואך צו פאסטן. און וואס ווילסטו דערמיט דערגרייכן? איך וויל, איך וויל דערגרייכן א קלארן פינקלדיגן דימעט. צעשמעלצן אים אין טרערן און איינזאפן אין דער נשמה. איך וויל, יא, איך מוז נאך באקומען די פעסלעך גאלדענע רענדלעך פאר יענעם וואס קען נאר ציילן רענדלעך. זע, חנן. שטייסט אויף א גליטשיגן וועג, דורך הייליגע כוחות וועסטו צו דעם נישט דערגרייכן. און אז נישט דורך הייליגע, און אז נישט דורך הייליגע איז וואס? כ'האב מורא צו רעדן מיט דיר, כ'האב מורא צו שטיין לעבן דיר, כ'האב מורא. היר, דארט, דארט אין מקווה, א ישיבה בחור, חנן, רופט ארויס דעם סמך מם. ארויסרופן דעם סמך מם. קאָן מען נאָר מיט דעם גרויסן צווייפאַכיק אויסגעדריקטן שם, וועלכער שמעלצט צונויף אין זיין פלאַם די העכסטע בערג-שפּיצן מיט די טיפסטע טאָלן. דאס איז דאך א גרויסע סכנה. יא. אין גרויס גליסטיגקייט וואס דער פונק גליסט צום פלאם, קאן פלאצן די כלי. באדארף מען דאך אים ווארענען. ווארן נישט. לאז יעדן גיין מיט זיין אייגענעם וועג. נטע! נטע! שוין, די פערד זענען שוין געשפאנט. נו, פארן מיר. א רגעלע. קומען! קומען! נא. מאך א ברכה און טרינק. פון וואנען ווייסט איר אז איך בין דורשטיג? כ'ווייס ניט. פון וואנען זאל איך וויסן? כ'האב נאר געוואלט משמש זיין א תלמיד חכם. אן איבעריגע מצוה אין וועג שאדט נישט. ס'איז פונקט ווי אן איבעריגע פאדקאווע. נא. טרינק. ברוך אתה אדוני אלוהינו שהכל נהיה בדברו. אמן. צו געזונט. סענדער, מיר פארן. פארן מיר. זיי געזונט, טעכטער. זיי געזונט, שוועסטער. זייטס געזונט. פארזיכטיג, אין א גוטער און א מזל'דיגער שעה. א גוטן. א גוטן. דער טאטע האט מיר אפילו נישט געזאגט וואו אהין ער פארט. אוודאי פארגעסן אין גרויס איילעניש. עס איז קיין סוד נישט, דער טאטע פארט אין קלימאווקע אנקוקן פאר דיר א חתן. לאה'לע, לאה'לע, גאט איז מיט דיר, וואס איז? לאה'לע, וואס איז מיט דיר? חנן! חנן! העלף! אין חדר! אין חדר! צו אין חדר! ברענגט מיר וואסער! ברענגט מיר! לאה. לאה. מיר, לאה'לע. דאנקען גאט. דאנקען גאט. לאה. חנן, צו וואס דארפסטו אים? רוף אים אריין, מומעניו. ער איז נישטא, חנן. ער איז אוועק. אוועק? חנן! חנן! אוועק! אוועק! איך פארשטיי נישט. א גאטס טאג האט מען זיך אפגעדינגען און דו קאנסט נאך אלץ נישט מרוצה ווערן. דער מחותן האט דאך שוין אין אלעם דיר נאכגעגעבן. ניין, נישט אלץ. איך וויל פאר די קינדער צען יאר קעסט. גיב איך פינף יאר וועסט מחותן. וויל איך צען יאר. זאג איך פינף. וועט פון דעם עסק גארנישט ווערן. איך האף היינט אז מ'איז איינגעשפארט. איי סענדער זיי נישט אזוי היציג. וואס פארקערט? ווען מחותן אליין וועט דאך באלד אריינקומען דיך פארהערן. אבער רבי, איך האב אזוי מורא. אז מען לערנט האט מען נישט קיין מורא. נו, ושם אומרים. שם אומרים. ושם זאגן. שם זאגן, יחצה בדיקה ווער איך חסד. הלל אומרים. לא ישחוט, מען טאר נישט שעכטן אלא אם כן עולה עפר מוכן מבעוד יום. סיידן ס'איז געווען. וואס איז שוין ווידער? רבי, איך האב מורא פאר פרעמדע מענטשן. מיך נעמט אן א שרעק אז זיי קוקן אויף מיר. פאר קיין זאך אין דער וועלט שרעק איך זיך נישט אזוי ווי פאר דעם בליק פון פרעמדע אויגן. ממילא, אפשפרעך אן עין הרע. לענגסטע וועלדער, לענגסטע פעלדער, פאר מיר, פאר דיר. טפו! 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 מען דארף נישט קיין אפשפרעכעניש. אויס שידוך! דער מחותן פארט שוין אוועק! פארט שוין אוועק? געלויבט איז גאט! נע! פֿאָרט אין וואַסער ייִדיש ביידל, און עס גרינט אין גאַנצן לאַנד. זיצט אין אַרקערל אַ מיידל מיטן פּנים צו דער וואַנט. וואס איז מיידל דיין פארלאנגען? ס'איז א שאד א יעדער טרער. דער וואס איז אוועקגעגאנגען וועט צוריק נישט קומען מער. חנ'קע! פון וואנען קומסטו נטע? מיר זענען געפארן זען א חתן פאר אונזער לעה'לע. נו? איז פונעם שידוך גארנישט געווארן? טאטע! וואס איז? וואס איז אפטערדיגע דעליווערי? דו ווילסט אפשר ווערן אונזער איידעם? איך? ניין. איז וואו איז ר' סענדער? אה, ביי אונז גבירים גייט עס נישט צו אזוי גלאט. פונעם שידוך פארשטייסטו מיך האט זיך טאקע אויסגעלאזט א טייל, נאר דערפאר האבן די מחותנים איינגעהאנדלט א פארטיע אקסן. איי חנ'קע, חנ'קע. איי ווען דו קוקסט אן א ביסל אקסן. איך האב מנצח געווען. וואס רעדסטו חנן? מיינע שרפים, מיינע זקופים, מיינע תעניתים, איך האב ווידער מנצח געווען. איך זאל נאך קענען באקומען די צוויי פעסלעך גאלד. ס'א זינד וואס דו רעדסט, חנן. חנן גיסט זיך איבער דעם שטן. און אז דעם שטן איז וואס? אין יעדער זינד איז פאראן קדושה. קדושה אין זינד? פון וואנעט קומט עס? אלץ וואס גאט האט באשאפן האט אין זיך א פונק פון הייליגקייט. זינד האט באשאפן נישט גאט נאר די סטרא אחרא. און ווער האט באשאפן די סטרא אחרא? אויך גאט. און וויבאלד זי איז א זייט פון גאט, מוז זי האבן אין זיך קדושה. שווייג! מען דארף נאך בארעדן. זעט, ר' סענדער'ס טאכטער, לעה'לע. האָסט דאָך מיר צוגעזאָגט, מאירקע, צו ווײַזן די פּרושתן. אָט מיטן גרעסטן כּבֿוד. יאָ. און וואָסער זינד איז די שטאַרקסטע? וואָסער זינד איז שווערער ווי אַלץ מנצח צו זײַן? אמת, די זינד פֿון דער גליסטונג צו אשת. יאָ, יאָ. און אַז מע לײַטערט אויס אָט די זינד אין אַ שטאַרקן פֿײַער, ווערט פֿון דער גרעסטער טומאה די העכסטע קדושה, ווערט שיר השירים. משוקני מנשיקות פיהו. כי טובים דודיך כי יועיל. כי טובים דודיך כי יועיל. וריח שמונך טובים. כי שמן פורק שמך. על כן אלומות אהביך. על כן אלומות אהביך. ווער האט דיך דאס אויסגעלערנט? חנה'ן. חנה'ן? חנ'קע? פון וואנען קען איך דאס? זיין טאטנ'ס שיר השירים. זיין טאטנ'ס? עס קען נישט זיין. צו דעם שיר השירים האט געזינגען א חבר מיינער, ניסן, אבער ער איז שוין לאנג דערטרינקען געווארן. אָ, זיין. טאטע האט אויך געהייסן ניסן. זיין טאטע איז אויך דערטרינקען געווארן. אוי וויי. מזל טוב דיר סענדער, מזל טוב! ס'גייט דיר דורך טיר און דורך טויער, מחותנים פארן, א פולע בויד. וועלכע מחותנים? זיי קומען, די מחותנים קומען, דו הערסט, לאה, זיי גייען איין אויף צען יאר קעסט, דו הערסט טאכטער מיינע, צען יאר קעסט, צען יאר! האט זיך נעבעך פארשעמט. ניסן, חבר מיינער, צו שפעט, צו שפעט. יידן, בחורים, דער וויל די נאכט טרינקען א רעכט ביסל משקה און פארווייטער. ר' סענדער שרייבט נייעס! דריי מאל איז מען זיך צופארן מיט גארנישט. אוי. ווי קען דאס זיין? איינס צוויי דריי פיר פינף זעקס זיבן אכט ניין איינס ווארום דאס ווארט אמת אין מספר קטן 36 איז חיים'ס 36 איז די צאל פון לאה דריי מאל 36 מאכט חנה'ן. לאה מאכט לא השם, נישט גאט, נישט דורך גאט, דורך וועמען? טייוול! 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 קום! איך באשווער דיך, העלף מיר! קום, נעם דיר מיין גוף, נעם דיר מיין נשמה, נעם דיר מיין חכמה, נעם דיר מיין תורה, נאר גיב מיר זי, גיב מיר די בתולה לאה בת חנה. פאר מיר אנטפלעקט זיך דער סוד פון צווייפאכיג אויסגעדריקטן שם, איך זע אים! איך האב ווידער מנצח געווען! וואס ווילט איר, רב איד? איך דארף צו רב סענדער'ן. איר זענט ווידער געקומען צו אונז? מען האט מיך ווידער געשיקט אהער. ווער? חנן? מיין חנקע? ווידער? זאל ער אהערקומען און זאל ער טאנצן מיט אונז! פון אן איז געניזיקט געווארן. א ישיבה בחור געווען, געגעסן טעג ביי סענדערן, און גיי ווייס אז ער חבר'ט זיך מיט נישט גוטע רחמנא לצלן. אזעלכע האט מען געדארפט באגראבן אונטער דעם פלויט. איי איי. א סוף, א סוף. זאל מען זאגן קדיש. נו, וואו שטייט מען? איינער, צו קדיש. איך? כ'האב מורא. זאל מאיר זאגן. איך? פאראן ביליגערע פון מיר. אפשר איך? א פראסטן קדיש. לאז, נטע. א קדיש נאך מיין חנוכה וועל איך אליין זאגן. יתגדל ויתקדש שמיה רבא בעלמא דבעי אחריתיה וימליך מלכותיה ויצמיח תלקוניה ויקרב משיחיה חייכם ימיכם ופריך וביצית ירח. יתגדל ויתקדש שמיה רבא בעלמא דבעי אחריתיה וימליך מלכותיה חייכון וביומיכון ובחיי דכל בית ישראל בעגלא ובזמן קריב ואמרו אמן שמיה רבא. קום לעה'לע, קום טעכטערל, אז מען גייט אוועק פון א קבר דארף מען זיך נישט אומקוקן. כ'וויל פארגעדענקען זיין קבר, א ווערבע, א וויינענדיקע. האט געלאזט בעטן דער מחותן דער גביר, אלע זאלן קומען און שפייכלער צו די טיר, וועט טיילן נדבות ר' סענדער אליין, מיט צען גראשן פאר יעדן פארשוין. גיי, מיין קינד, גיי צו דיין מאמע אויפן קבר, וויין זיך דארטן גוט אויס און פארבעט דיין מאמע אויף חתונה. זאג איר אז איך וויל צוזאמען מיט איר פירן מיין קינד צו דער חופה. זאג איר אז איך האב געהאלטן ווארט, אז איך האב דיך מיין קינד אויפגעצויגן אן ערליכע כשר'ע אידישע טאכטער. איצט גיב איך דיר א מאן, א וואויללערנער, א ירא שמים, א. נו קום, קום לעה'לע, קום. וואו שטייסטו, לעה'לע? פון בית טובים מעג איך רופן בלויז אייגענע? פארוואס פרעגסטו דאס, לאה'לע? כ'האב געזען אין חלום. וועמען? חנן. וואס? ער האט געבעטן איך זאל אים רופן אויף חתונה. ווער? חנן. אוי מיין קינד, איך האב אזוי מורא. מען זאגט אז ער איז געשטארבן מיט אזא מיאוס'ן טויט. קיינער. נישט קיינער. וויין נישט, מיין טייבעלע, וויין נישט, מיין טעכטערל. נו, מילא, מילא, בעט אים. דאס מאל נעם איך די עבירה אויף זיך. גיי, מיין קינד. א שיינע כלה! וואס אמת? פו פו אויף אלע וויסטע וועלדער! גיי! נו גיי לאה'לע, גיי מיין קינד, איך וועל דערווייל צואווארטן ביי דער מומע מירעלעס חדר, נאר איילט זיך צו לאה'לע, איילט זיך צו, מיר מוזן באלד צוריקגיין. הערט דאך אויף צו ממית'ן! ס'וועט קלעקן פאר אלע! פאר אלע! פאר אלע! עס איז דאך געוויס מיין שבת'דיגע כוונה! עס איז מיט מצוה'דיג! שוין גענוג געווען. איי, איר האט זיי שוין אלע גליקליך געמאכט. חלום, חתן מיינער, קום טאנצן אויף מיין חתונה. כלה, אז מען לאזט א כלה אליין פאר דער חופה, קומען בייזע רוחות און טראגן זי אוועק. טאָ קיין בייזע רוחות. דאָס זענען נשמות פֿון מענטשן, וואָס זייער ליכט איז אויסגעלאָשן געוואָרן פֿאַר דער צייט, אויף אייביק. נישט אויף אייביק. נשמות פֿון פֿאַרשטאָרבענע קערן זיך אום אויף דער וועלט און וואַנדערן ביז זיי דערגרייכן זייער אויסלייטערונג. זינדיקע נשמות ווערן מגולגל אין חיות, פיש און צמחים. און אמאל טרעפט אז א פארוואגלטע נשמה דרינגט אריין אין א פרעמדן לעבעדיגן גוף וואס איז איר אמאל ליב געווען. דאס איז א דיבוק. דיבוק? קום, חתן מיינער, איך וועל טראָגן אונדזער ביידנס נשמות ווי נישט געבוירענע קינדערלעך. איו, איו. ווי אין וואונדערלאנד. טויטע, נישט געבוירענע, אן א היים, פארלוירענע. לאה! לאה'לע! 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 ווי ביסטו? לאה'לע! מען לאזט נישט א כלה אליין אויפן בית עולם. טאַפּ-טאַפּ! צו דער ערשטער באַגעגעניש פֿון די פֿײַנע מחותּנים ברענגען מיר פֿון גרויס פּראַכט די פֿײַנע מתּנה פֿאַר דער כּלה דער מלכּה, פֿאַרן חתן דעם מלך, זאָלן ביידע קאַפּעלעס אָפּשפּילן אַ פֿריילעך! די מחותנים זענען שוין דא לאה'לע. זיי פרעגן זיך אויף דער כלה. וואס ביסטו אזוי בלייך? לאה'לע, מיין קלייד איז צוקנייטשט און פארפלעכט. אז מען לאזט א כלה אליין פאר דער חופה, קומען בייזע רוחות. וואס איז זיך אזוי פארשפעטיגט? קום לאה'לע, גיי טאנצן מיט די ארעמעלייט. א מנהג אזא, א גרויסע מצוה מיין זון, א גרויסע מצוה. גיי לאה'לע, גיי טעכטערל, זיי משמח די ארעמעלייט, ס'איז א גרויסע מצוה מיין קינד. איך ווארט דא שוין לאנג צו דער כלה, א גאנצע שעה געווארט האב איך, איך האב לענגער געווארט. איך לאז נישט טאנצן מיט דער כלה, נאך דער מומע רעכע דארף איך טאנצן, אלעמאל אזוי. מיט דער הינקעדיגער יאכנע האט זי זיך געדרייט אפשר צעהן מאל, פארוואס גיט עס איר? פארוואס? טאנץ מיט איר, איך האב שוין פערציג יאר נישט געטאנצט, איי האב איך אמאל געטאנצט. גענוג דיר לאה'לע, גענוג פאר דיר מיין קינד, דיר וועט זיך אין קעפעלע פארדרייען. איר ווילט א טרינק? א מענטש דארף זען וואס ער טוט. מ'האט מיר נאך נישט געעפנט די אויגן. טרעט אפ פון דאנען, רב איד. אוי אדם יסוד מיוחד וסופו ליוחד. איי צו וואס נארישער מענטש איז דיין מי און דיין אפפער? וואס טויג דיר דיין לויפן, דיין שנאפן, דיין יאגן, אז דיין געביין וועט מען סיי ווי צום קבר טראגן? עס וועט נישט העלפן קיין תפילות און נישט קיין געוויין, אלץ וואס לעבט מוז אויף אימער פארגיין. און האסטו דיין פרייד וועסטו אויך וויינען אין גיכן, דאס לעבן פון א מענטש איז צו א טויטן טאנץ געגליכן. כ'האב מורא. מורא? געדענק, באלד נאך דער חופה וויעטשערע, נאר דער מארשעליק וועט אויסרופן. דער חתן גייט זאגן די דרשה. זאלסטו גלייך אויפשטיין. אבער אז איך האב מורא, ר'. וואס הייסט מורא? אוי וויי מיר, האסט חס וחלילה פארגעסן די דרשה? ניין, די דרשה געדענק איך, נאר מיך נעמט אן א שרעק. אזויפיל פרעמדע מענטשן. אן אומגליק מיט דעם בחור. גייט חתונה האבן און שלעפט זיך א קינד. רבי, איך גיי חתונה האבן און מיר דאכט זיך גלייך ווי מען וואלט מיך פירן צו דער תליה. נע. אוי, זעט נאָר, זעט נאָר, זעט די געסט, גאַנצע נאָך די פּאַנען זיי געפֿעלט, און נישט גוט אַזאַ שטיקעלע חלה קאָן מען מוציא צו מאַכן. אַ וויי דיר, קראַנקע, זאָלסט געגעבן גאַנצע חלות יעדן איינעם. אַלץ איינס נאָכן טייטל קומען די ווערים. אוי, זעט נאָר, דער מאַרשעליק! דער מאַרשעליק! דער מאַרשעליק! אוי, ציטער נישט, טעכטערל, האָב נישט קיין מורא. ביי דיר שטייט א וואך פון זעכציג גיבורים, זעכציג גיבורים מיט די בלויסע דעגנס, זיי וועלן דיך שיצן פון א בייז באגעגעניש. באלד וועט מען דיך קינד מיינס צו דער חופה פירן, אין א גוטער שעה, אין א מזל'דיגער שעה, דיין מאמע די צדקניות, זי גייט פון גן עדן ארויס, אוי פון גן עדן ארויס, אין גאלד און אין זילבער אויסגעצירט. גייען איר צוויי מלאכימלעך אנטקעגן אויס, אוי אנטקעגן אויס, זיי נעמען זי אן פאר די הענט, איינער רעכטס איינער לינקס, אוי חנה'לע די מיין, חנה'לע די פיין, פארוואס האסטו זיך אויסגעצירט אין גאלד און אין זילבער שיין? ענטפערט זיי חנה'לע אזוי און אזוי. ווי זאל איך זיך נישט פרייען, דער יום טוב איז מיר גרויס, מיין איינציגע טאכטער, מיין ליכטיגע קרוין, פירט מען מיט מזל צו די חופה שוין. מי אדיר על הכל, מי ברוך על הכל, מי גדול על הכל, מי דגול על הכל, יברך את החתן ואת הכלה, מי אדיר על הכל, מי ברוך על הכל, מי גדול על הכל, מי דגול על הכל, יברך את החתן ואת הכלה. ברוך אתה אדוני אלהינו מלך העולם בורא פרי הגפן. אמן. ברוך אתה אדוני אלהינו מלך העולם אשר קדשנו במצוותיו וציוונו על העריות ועשה לנו את ארוסות ותן לנו את הנשואות לנו על ידי חופה וקידושין ברוך אתה אדוני מקדש עמו ישראל על ידי חופה וקידושין. אמן! חתן טרינק אן א ברכה. כלה אן א ברכה. זאג נאך חתן. הרי הרי אה ניין! נישט דו ביסט מיין חתן! ניין! הייליגע באבע ז"ל! וואס איז מיט מיר? ניין! טאכטער מיינע! איר האט מיך מקבר געווען, אבער איך האב זיך אומגעקערט צו מיין באשערטער און וועל נישט אוועק פון איר. אין דער כלה איז אריין א דיבוק. ווארטן אויף מיין רעבן. מען וועט אייך באלד אריינפירן. שמואל רוזינער דערציילט מען, פלעגט זיך אויפפירן ווי אן אמת'ער מאנארך. ער פלעגט ארויספארן אויף זעקס פערד אין אשפעז. מען דערציילט. שלום עליכם רב סענדער. סענדער ברינקע, סענדער ברינקע. וועל איך תיכף אריינפירן צום רעבן. פלאי פלאות. דערציילט נאך עפעס, דער רבי וועט נאך נישט באלד ארויסקומען. איך וועל אייך דערציילן. איך וועל אייך דערציילן זיינען א משל. כ'וועל אייך דערציילן מיין רעבנס א משל. איז געקומען צום רעבן א איד א גביר, נאר א גרויסער קמצן. האט אים דער רבי אנגענומען פארן האנט, צוגעפירט צום פענסטער און געזאגט, קוק! האט דער גביר ארויסגעקוקט דורכן פענסטער. פרעגט אים דער רבי, וואס זעסטו? וואס זעסטו? איך זע מענטשן. קוק זיך איין נאכאמאל און זאג וואס זעסטו איצט? וואס זעסטו איצט? איצט זע איך זיך. פארשטייסטו מיך? אין פענסטער איז גלאז און אין שפיגל איז גלאז, נאר דאס גלאז פון שפיגל איז אביסל באזילבערט, און וויבאלד נאר באזילבערט, הערט מען אויף צו זען מענטשן און מען הויבט אן זען נאר זיך. וואס האט איר מיך געמיינט? אוי וויי איז מיר, לאה'לע, לאה'לע, וואס איז מיט דיר, לאה'לע. לאה'לע. רבי, ביסט דו סענדער ברינקער? סענדער ברינקער, אוי. מען האט געטראפן א גרויס אומגליק, אין זיין טאכטער איז אריין א דיבוק רחמנא ליצלן. אריין א דיבוק. כ'ווייס. ער האט זי געבראכט צו אייך. צו מיר. צו מיר. ווי אזוי האט ער זי געקאנט ברענגען צו מיר, אז מיין איך איז גאר נישטא? רבי, צו אייך פארט א גאנצע וועלט. א גאנצע וועלט. א בלינדע וועלט. בלינדע שאף גייען נאך א בלינדן פאסטעך. אז זיי וואלטן נישט געווען בלינד וואלטן זיי נישט גיין צו מיר, נאר צו יענעם וואס קאן זאגן איך, צום איינציגן איך אויף דער וועלט. רבי סענדער ברימעסטער. רוף אריין סענדער. רבי! רבי! רבי ראטעווע! ווי אזוי האט דאס שלומי געטראפן? ווינק מיר דעריבער. איז דאס פרעג איך, ווי אזוי האט דאס שלומי געקאנט טרעפן? חברים קאן אריינדרינגען אין א טויער נאר די אויב זי הויבט אן פאלן. חס ושלום רבי, מיין בת יחידה איז אן ערליכע, פרומע, גאטספארכטיגע אידישע טאכטער. האט מען געפרעגט דעם דיבוק ווער ער איז? נאכן קול רוף האט מען דערקענט א בחור פון אונזער ישיבה. דו האסט אים געקענט? ער האט ביי מיר געגעסן טעג. האסטו אים אפשר מבייש געווען? מצער געווען? דערמאן זיך. איך ווייס נישט רבי, איך געדענק נישט. רבי, איך בין דאך א זינדיגער מענטש. פיר אריין די בתולה. רבי, ראטעווע, ראטעווע, איך בין א זינדיגער מענטש, העלף מיר תשובה טון, רבי. נישט מייאש זיין זיך, פיר אריין די בתולה. דער רבי רופט דיך. רבי, איך האב מורא. וואס וויל מען מיט מיר טון? האב נישט קיין מורא, טעכטערל. שרעק זיך נישט מער. דער רבי וועט דיר קיין שלעכטס נישט טון. דער רבי קאן קיין שלעכטס נישט טון. קינדערלע, זיי מיך נישט מבייש פארן רעבן. גיי אריין. גיי, טעכטערל. איך וויל אריין, נאר איך קאן נישט. גיי, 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 טעכטערל, גיי אריין. איך וויל נישט! חיה'לע, טעכטערל. רב איד, טרעט אפ פון וועג, דאס קינד האט מורא פאר אייך. אפטרעטן! פירט ארויס די בתולה אין א צווייטן חדר. סענדער! אט דאס איז רבי די זינד וואס עס דריקט מיר אזוי שווער. איך האב געזינדיגט קעגן מיין אמאליגן חבר ניסן. איך האב געבראכן דעם קביעות צייט. איך האב נישט געוויסט אז דער בחור וועלכער עסט ביי מיר טעג איז איינער א זון. סענדער, וואס האסטו געטון צו דיין בעסטן חבר? צווישן דעם ליכט איז צוליב דיר געבליבן אָן אַ נאָמען, אָן אַ געדעכעניש, אָן אַ יורש און אָן אַ קינד. וואס טוט מען, רבי? דעסטוועגן ענטפערן נישט זענען עס א דין תורה. א דין תורה? מיט א מ'? אננעמען די דין תורה מוזטו. איך האב מיין שטעקן. נעם דעם שטעקן, גיי אויפן בית עולם, קלאפ אן אין ערשטן קבר און זאג בזה הלשון, מת טהור, עזריאל, דער זון פון גרויסן צדיק ר' איטשעלע מיראפאלער, שיקט מיר בעטן ביי דיר מחילה וואס ער שטערט דיין רו. און ער באפעלט דו זאלסט דורך וועגן וועלכע זענען דיר באקאנט אנזאגן דעם מת טהור ניסן בן רבקה אז דער בית דין צדק פון מיראפאלע הייסט אים קומען צום דין תורה היינט פאר חצות הלילה. מת טהור, עזריאל דער זון פון דעם גרויסן צדיק רבי איטשעלע מיראפאלער, בעט דיר מחילה וואס ער שטערט דיר דיין רו, און באפעלט דיר אז דורך וועגן וואס זענען דיר באקאנט זאלסטו אנזאגן דעם מת טהור ניסן בן רבקה. שוין א האלבע נאכט און דער רבי איז נאך אלץ נישטא. ווער קען וויסן זיינע דרכים? רבי! איצטערט גייען מיר. מת טהור ניסן בן רבקה, דער בית דין צדק איז גוזר אויף דיר, דו זאלסט נישט ארויסטרעטן פון דער מחיצה וואס איז פאר דיר געמאכט. דו! אוי וויי מיר! ער איז דא! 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 מת טהור ניסן בן רבקה סענדער בן הענע איז זיך מודה ומתוודה מיט א געבראכענעם הארצן אז ער האט נישט געהאלטן דעם תקיעת כף, אבער נישט פון בייזן ווילן האט ער עס געטאן. דער בית דין צדק טראגט ארויס אזא פסק דין, היות ווי עס איז נישט באוואוסט אויב ביים תקיעת כף צווישן סענדער בן העניע און ניסן בן רבקה זענען זייערע ווייבער געוועזן פארנומען אין טראגן, און היות ווי על פי דין פון אונזער הייליגער תורה האט נישט קיין ממשות אן אפמאך וועגן א זאך וואס איז נאך נישט באשאפן געווארן, קאן דער בית דין צדק נישט באשטימען אז סענדער איז מחויב געווען מקיים זיין דעם תקיעת כף, און ער בעט דעם מת טהור ער זאל מוחל זיין סענדערן במחילה גמורה. מת טהור ניסן בן רבקה, האסטו געהערט אונזער פסק דין? נעמסטו אים אן? ניסן בן רבקה, די דין תורה צווישן דיר מיט סענדער בן הענע איז פארענדיגט. דער מת טהור האט נישט געענטפערט אמן. ניסן בן רבקה האט דעם פסק דין נישט אנגענומען. געווען אפילו אין די הויכע עולמות איז מען גוזר געווען אנדערש. מען וויל ברעכן דעם גזר דין. סענדער, שיק תיכף ומיד די פלינקסטע פערד און מחותנים מיטן חתן. מארגן אם ירצה השם וועלן מיר שטעלן חופה. זע אז דער חתן זאל קומען באצייטנס. דער חתן וועט קומען באצייטנס. רבי. רבי. שוין טאג? שוין טאג, רבי. וואס וויל מען פון מיר? כ'בין אלט און שוואך, די נשמה דורסט צו התבודדות, און צו מיר ציט זיך דער צער און די יסורים פון דער גאנצער וועלט. יעדעס קוויטל וואס מען ברענגט מיר שטעכט מיר ווי א נאדל אין לייב. כ'האב שוין מער קיין כח נישט, איך קאן נישט מער. רבי! איך קאן שוין מער נישט, איך קאן נישט מער. רבי! אייער פאטער ר' איטשעלע זכרונו לברכה, אייער זיידע דער אדמו"ר ר' וועלוועלע דער גרויסער, דעם בעל שם'ס תלמיד, רבי. מיינע אבות. דער הייליגער פאטער וואס האט דריי מאל געהאט גילוי אליהו. דער פעטער ר' מאיר בער וואס פלעגט צו שמע ישראל ארויפגיין אויפן הימל. דער זיידע דער גרויסער ר' וועלוועלע וואס האט מחיה מתים געווען, דו ווייסט נכון? דער זיידע דער גרויסער ר' וועלוועלע פלעגט ארויסטרייבן א דיבוק אן שמות און השגחה, נאר מיטן געשריי, מיטן געשריי. אין א שווערער צייט ווענד איך מיך צו אים, און ער שטיצט מיך אונטער. ער, ער וועט מיך איצטערט אויך נישט פארלאזן. מיכאל. רבי. הייס עפענען די שול, רוף צונויף דעם עולם און הייס אריינברענגען דעם דיבוק. וואס ווילט איר טון, רבי? הארטנעקיגע רוח. איך וועל אים הרג'ענען. אידן זייט מתפלל! זייט מתפלל אידן! רבונו של עולם! קוק אן דעם צער פון א יונגע נשמה וואס ראנגלט זיך נעבעך ביים ברעג פון טיפן תהום. הייליגע תורות! שטעלט זיך איין פאר א יונג טייבעלע וואס איז פארטריבן געווארן פון איר רואיגער נעסט. הייליגע אמהות, שרה רבקה רחל לאה, לויף! בעט דעם רבונו של עולם אז דאס יונגע בוימעלע זאל נישט פארשניטן ווערן פאר דער צייט. רבונו של עולם, ווען איך וועל זיך שטעלן פאר דיין כסא הכבוד, וואס וועל איך זאגן לאה'לעס מאמע אז זי וועט מיך פרעגן, וואס האסטו געטון מיט מיין טויבעלע וואס איך האב דיר איבערגעלאזט אויף דיינע הענט? פארוואס האסטו זי נישט אפגעהיט פון א בייז באגעגעניש? רבונו של עולם, עס איז מיין זינד, מיין פארזען, איך וועל איינרייסן וועלטן, איך וועל שפאלטן הימלען, איך וועל נישט רוען, ביז מען וועט מיר נישט אומקערן די קרוין פון מיין קאפ. אבער טאטע, ווי נאר מיר זענען ארויסגעפארן פון דער היים, איז מיך באלד באפאלן א פחד. פחד! פחד! נע! דיבוק, ביסט אוועק פון אונזער וועלט און טארסט זיך אהער נישט אומקערן ביז וואנען מען וועט בלאזן גרויסן שופר. מ'איז מיר גוזר אויף דיר דו זאלסט פארלאזן דעם גוף פון דער בתולה לאה בת חנה. מיראפאלער רבי, איך ווייס ווי שטארק און מעכטיג איר זייט, אבער געגן מיר וועט איר גארנישט מאכן, פאר מיר זענען פארצוימט אלע וועגן, פארשלאסן אלע שטעגן, איך האב נישט וואו אהין צו גיין. יאגט מיך נישט, פלאגט מיך נישט. פארוואגלטע נשמה, איך בין דורכגעדרונגען מיט א טיפן רחמנות צו דיר, און איך וועל זיך באמיען דיך אויסלייזן פון די מלאכי חבלה, נאר פון דעם גוף, פון דער בתולה, מוזטו ארויסגיין. איך וועל נישט ארויס! עדה קדושה, ביטע מיר רשות אין אייער נאמען און מיט אייער מאכט ארויסטרייבן פון גוף פון א אידישער טאכטער א רוח וואס וויל נישט ארויס מיט גוטנס. רבי, מיר גיבן אייך רשות אין אונזער נאמען, מיט אונזער מאכט, ארויסטרייבן פון גוף פון א אידישער טאכטער א רוח וואס וויל נישט ארויס מיט גוטן. דיבוק, נשמה פון א מענטשן וואס איז אוועק פון אונזער וועלט, אין נאמען און מיט דער מאכט פון א הייליגער עדה אידן, בין איך חזיאל בן הדס גוזר אויף דיר, דו זאלסט פארלאזן דעם גוף פון דער בתולה לאה בת חנה, און נישט בין איך דיך מחרים. איך פארכט מיך נישט פאר אייערע קללות און חרמות. נישטא אזא העכסטע הויך וואס זאל זיך גלייכן צו מיין איצטיגן רוען. מיכאל, זאלן אלע אנטון ווייסע קיטלען, זאל מען ברענגען זיבן שופרות, און הייס אלץ צוגרייטן צום חרם. לאז מיך אריין, מ'האט נישט געהייסן. לאזט מיך, לאזט מיך, אידן, לאזט מיך אריין, מיין לעה'לע איז דארט, מיין איינציגע לעה'לע. מ'קען נישט אריינגיין, גייט געזונטערהייט, מ'קען נישט. שטיי אויף, גאָט! זאָלן זיך צעשפּרייטן און אַנטלויפֿן דײַנע פֿײַנט פֿון פֿאַר דיר. ווי עס צעשפּרייט זיך רויב, אַזוי זאָלן זיי זיך צעשפּרייטן. האַרטנעקיקער און ווידערשפּעניקער רוח, מיטן כּוח פֿון אַלמעכטיקן גאָט. אין נאמען און מיט רשות פון א הייליגער עדה אידן, צערייס זיך, עזריאל בן הדס, די לעצטע פעדים וואס פארבינדן דיך מיט אונזער לעבעדיגער וועלט, און מיט דעם גוף און מיט דער נשמה פון דער בתולה לאה בת חנה. ניין! און איך בין דיך מחרים פונעם כלל ישראל. איך קען זיך מער נישט ראנגלען. גיסט זיך אונטער. זאגט נאך מיר קדיש. סענדער, זאג דעם ערשטן קדיש. יתגדל ויתקדש שמיה רבא, וימלוך בגבורתו, וימליך מלכותו, ויטיב לכולם. דעם זעלבן כח און רשות מיט וועלכן איך בין דיך מחרים געווען, נעם איך אראפ פון דיר דעם חרם. רבונו של עולם, גאט פון רחמים און לייטזעליגקייט, קוק אן דעם גרויסן צער פון דער געפלאגטער און פארוואגלטער נשמה, ווענד אפ דיין בליק פון אירע חטאים און גרייט איר צו אן אייביגע רו אין דיינע הייליגע פאלעצן. אמן. אמן. סענדער, עדה קדושה. זאלן אלע גיין מקבל פנים זיין די מחותנים מיטן חתן. טוט אויס די קיטלען, לייגט אוועק די טליתים. גיכער, גיכער, שנעל. ווער זיצט דא אזוי שטיל? איך. ווער ביסטו? איך האב פארגעסן ווער איך בין, בלויז דורך דיינע געדאנקען קאן איך זיך געדענקען. אָ, צו דיר האָט מײַן האַרץ געצױגן, װי צו אַ ליכטיק שטערן. צו דיר האָב איך אין שטילע נאַכט פֿאַרגעסן װײ. פֿאַרװאָס האָסטו מיך װידער פֿאַרלאָזט? פֿאַרװאָס? איך האָב פֿאַרלאָזט דײַן גוף. כדי זיך אומצוקערן צו דיין נשמה. נו, ליבסטע מיינע, וואו ביסטו? מאַמע. פֿײגעלע! שופכני אין שפֿיקות פיהו. כי טובים דודיך ברוך דיין האמת.